Tuaj ib hnub no ces tuaj txog ces tab tom los ua chaw pw na. Ua pw rau hauv tej hav zoov no xwb. Hav zoov phem phem no xwb ces los khawb los thob tej qhov tiaj zog no ces muab hnab tsaj los pua ces pw xwb na. Zoo li nej pom no na, tab tom thaiv tsev yuav pw. Ho kuv ces hmo no nyob, kuv pw rau ntawm lub u no na. Lub u no ces kuv pw lub u no xwb. Pw lub no yoov twb tsis tom thiab thiaj li tsis ntshai hnab, ntshai kab laug nees los ntshai tej yam tsiaj hav zoov uas tom yus. Ces de kuv pw no. No ces tab tom khawb chaw pw xwb thiab. Nyias kho nyias qhov li na, tsis kho ces ib ntsis tsaus ntuj no ces tsis laib pw na. Tam sim no twb 4 moos lawm 5 moos lawm, ces yuav tau kho chaw pw. Tsam ib ntsis tsaus ntuj no ces tsis tau chaw pw na. Yog li no tseem tab tom khawb chaw pw li no na. Tsis muaj dab tsi khawb li na, txiav tib tug ntoo khawb xwb na. Nyob pem tej hav zoov no ces ua li no xwb. Nyuaj kawg nkaus li na. Siv tus ntoo no khawb kom tiaj ces mam li pw xwb. Txiav nplooj los pua. Yeej tsis muaj dab tsi vov li thiab, ntaub los yeej tsis nqa tuaj thiab na. Peb thib no peb tuaj peb yeej npaj tsis tau dab tsi na. Peb tuaj nyob pem hav zoov ces nyob li neeg hav zoov nyob nkaus xwb na, yeej npaj tsis tau dab tsi li. Khawb li no xwb mas sab kawg nkaus li na. Siv tus ntoo no khawb xwb. Siv tib tug ntoo tiag xwb na no na. Tsis yog ua movie, tsis yog ua neem, yog tiag tiag li na. Tuaj ua chaw no pw xwb na. Poj niam ua tsev pw xwb na. Ua txiv tsis tuaj ces yuav tau ua li no. Poj niam ua xwb los yeej zoo kawg lawm. Txiav kiag tej tus ntoo ncau ceg no los ces txhos xwb no, ua yooj yim xwb. Vov kiag li no na, muab txiav cov nplooj kav theej coj los vov li no na. Lam tso daim ntaub tiv nag thaiv nram qab no ces muab cov nplooj no coj los tsuam tsuam los vov rau dig rau. Nyaj lub ntuj no yuav tsis los nag thiab, nyaj yuav hlub peb thiab. Yog no lam vov rau dig no pw xwb. Maj mam ua li no ces twb tau nyob tau pw thiab na. Vov li no ces tau kiag na. Lam vov lam pw, nyob pem tej hav zoov no ces yeej tsis tau ib qhov chaw zoo pw na. Yeej ua tau zoo kawg nkaus li na, pw los yeej tso siab lug thiab. Peb tuaj mus thauj hmab na, peb tuaj pem no yog tuaj txiav hmab daj thiab tuaj mus thauj hmab daj coj los muag na. Tsheb na, tsheb na, tsheb zoo na, caij lub tsheb fom, tawv tiag tiag lawm. Pais qhov no hauv nqis hav tshaj plaws li. Nqis hav thiab txaus ntshai tshaj plaws li na. Saib na, saib saib peb nqis qhov no hauv yuav muaj tseem ua cas na. Txoj kev no laub lug no rau hauv xwb. Mus li no rau hauv mas yuav yog cov tsheb no thiaj li kam mus xwb na. Tsis yog cov tsheb no ces tsis kam mus li. Txog ntua li nej pom no lawm, cov nej pom ib peb pawg li nram no yog hmab dag xwb. Nws tsis yog hmab dag, yog hmab daj. Cov hmab no yog cov uas peb tuaj txiav muag rau lawv. Yog li no thaum peb tuaj txiav muag ntawd ntuj los los nag lawv tuaj thauj tsis tau ces peb thiaj li tso tseg lawm, peb los tsev tau ob peb hnub ces peb ho mam rov qab tuaj thauj no na. Lub ntuj qhuav zog ces thiaj tuaj tau ces peb thiaj tuaj thauj dua. Ib pawg, pawg no yog kuv pawg os, pawg no tus dab laug pawg. Peb tuaj txog ntua li qhov nej pom no li lawm na. Peb caij lub tsheb no tuaj, yog lub tsheb no thiaj tuaj tau xwb na. No yog tus dab laug pawg hmab tab tom yuav muab tshem cov nplooj no ces yuav thauj, yuav tsawm thauj mus tsuav lawm puag saud. Ib ntsis no peb thauj mus txog saud peb coj mus tsuav mas muab ntim hnab mam li muag rau lawv. Tseem tau coj mus tsuav thiab na, ua nyuaj tshaj plaws li. Ua ntej yuav tau nyiaj tsis yooj yim kiag. Peb kuj txiav tau ib leeg ib qho thiab. Yog li no thaum lub sij hawm ntawd ces ua li hais ntuj los los nag tuaj, lawv tuaj thauj thiab tuaj yuav tsis tau na. Ob hnub no ntuj qhuav zog ces thiaj li hais tias rov qab tuaj muab cov hmab no muag kom tag tso mam li los mus tsev. Lub sij hawm uas peb mus txiav ntawd uas mus thaij tsis tau rau nej saib na, hais tias cov hmab no nws txiav nyuaj npaum li cas thiab thiaj li tau. Ua ntej koj yuav muab pav tau ib pob ib pob no los yeej tsis yooj yim kiag. Cov hmab no nws tsis yog yiag yiag li no na, nws ua tej txoj tej txoj caws caws nkhaus xwb, tab sis mas koj mam li muab txiav muab yuam khi kom nws yiag yiag ua ib pob ib pob li no thiaj zoo ev los mus na. Tsaws kiag nce saum tsheb li nej pom no lawm. Yog cov hmab dag yuav muab tsaws thauj lawm puag pem qhov chaw peb pw coj mus tsuav, ces lawv mam tuaj yuav na. Tseem lawv coj mus tsuav ib ya ib ya thiab na. Yog no ib ntsis nej mam li mus saib seb peb tsuav seb peb ho yuav tsuav zoo li cas na. Cov hmab no los kuj hnyav kawg nkaus li thiab. Li no xwb twb muaj li ib tuj thiab na. Pliag saum no yuav tsawv ntim rau nram tog pob tw no thiab. Tog pem no yog tog taub hau na. Peb cov hmab kuj tshuav ntau kawg nkaus li na. Cov ntawm no los yeej yog peb cov du lug thiab. Peb tseem tuaj thauj tuaj tsaws kom tau cov no mus rau puag saum ub na, ua nyuaj tshaj plaws li. Thaum lub caij uas qhuav qhuav tsis los nag ntawd ces lawv tsheb loj yeej tuaj ti nkaus no no. Tab sis tam sim no uas kev nkaus nkaus ces tsheb loj tuaj tsis tau lawm na, ces muab lub tsheb foj uas ntawd tuaj thauj mus xa mus rau saum zaj uas tiaj saud na. Rau qhov tuaj saud tuaj rau hauv no ces nqis hav heev ces tsheb loj tsis kam tuaj na. Muab nog kiag tau li no na. Muab cov hlua no coj los zoj kom kov mus qhov no pem thiaj li tsis poob. Koj tsis zoj li no ces ib ntsis mus ces yuav poob na. Zoj khov kho. Muab tog no zoj tau ces tseem tis tog pob tw tod coj los zoj ib co ntau tshaj cov no thiab, thiaj li thauj tas peb cov hmab thiab na. No laib kiag li no thiab na. Tog tom no los no kiag tau no thiab. Cov uas thauj no tej zaum ze li ib tuj tawm ntawd los yog ob tuj ntawd thiab. Kuj thauj tau ntau kawg nkaus thiab. Tab sis qhov no pem kev nce toj heev na, no thiaj muab lub no tuaj thauj xwb. Tseem tshuav ntau kawg na, ntshe yuav tuaj li tsib rau tsheb saum no thiab mas twb tag cov hmab nram no na. No ces zoj ces pais xwb na. Zoj kom khov kho mam li mus thiaj tsis poob. Yog tsis zoj ces mus ces poob tag li lawm. No laib kiag na, tiv kiag cov tsheb ces yuav tawm pais tam sim no na. Thauj hnyav tshaj plaws li thiab, nrov qev lawm xwb. Hmab daj hmab daj na. Ib tsheb hnyav ncawv, yuav thauj mus tso saum qhov chaw uas peb yuav mus txiav li hais. Nce qhov no saud nce toj tshaj plaws na. No peb mus saib nce kab toj saud seb puas nce ntau cas. Pais kiag lauj. tiag lawm. Saib seb puas nce nto cas na. Thau ib tsheb hmab ntau no na. Laub lug rau hauv xwb, nqis hav tshaj plaws li lawm. Uas nyob rau thaum xub xub thawj peb tuaj txiav cov hmab no muag ces yog tus tswv Hmoob yuav na, tus tswv Hmoob nws kom peb tuaj txiav cov hmab no muag rau nws. Yog no thaum peb tuaj txiav tau thiab peb coj los muag rau nws mas peb muab khi ua ib pob ib pob loj loj ntev ntev zoo li cov no na, tab sis mas peb txiav tso ntawm qhov peb mus thauj los ces nws muab tso rau nrad ces yog nws yuav ces nws mam li caij lub tsheb loj tsheb xas les tuaj thauj, tiam sis mas uas tam sim no nws tsis muaj peev xwm tuaj thauj lawm ces nws muab tso rau Nplog yuav na, yog tso Nplog yuav ces Nplog rho uas vij kauj tuaj yuav xwb. Ces yog li no ces peb thiaj li tuaj muab tsuav ntim hnab na, tsuav ntim hnab li, kuv mam coj nej mus saib cov ntim hnab seb zoo cas na. Muab tsuav li no ces muab ntim hnab ces Nplog mam tuaj yuav ces muab toj rau Nplog na. Tus tswv yuav tom thib ob no yog tswv Nplog lawm, tus tswv Hmoob uas kom peb tuaj txiav muag ntawd ces nws uas tsis muaj peev xwm yuav tau peb cov hmab no na. Yog li no peb thiaj li muab tsuav li no na, tsis tsuav los koj txiav tau ib co ntau ntau li ntawd ces xiam dag zog ntau ntau ces thiaj li lam tuaj muab tsuav na, ua sab tshaj plaws na. Peb cov kwv tij Hmoob rov qab dag peb tuaj mus txiav hmab ces nws tsis kam yuav lawm na. Yog li no thiaj li muab tsuav li no na, ua ntau tom tshaj plaws sab tshaj plaws li. Zoo li no na, yog thaum txiav tau li no ces coj los ntim ua ib hnab ib hnab li no na, saib na. Ntim zoo zoo li no na, ces Nplog tuaj ces luj muag rau Nplog xwb, muab ntim rau, muab rau vij kauj thauj mus muag xwb na. Saib peb tab tom tsuav pawg lug lug li no. Nyias txiav nyias zaws li no na. Peb qhov nej pom uas peb tuaj tuaj nce toj nqis hav tuaj mus uas puag thaum ntxov ntxov ces yog peb tuaj mus txiav peb cov hmab no muag, lawv kom tuaj muab tsuav muag rau Nplog no peb twb tuaj na. Ces peb tuaj txog pem hav hmab no peb tuaj muab tsuav muag li no na. Yog hais tias lawv tus tswv ua ntej yuav peb cov hmab ntawd nws txhob ua nyuaj nyuaj nws kam yuav peb cov hmab ces peb txiav li cov ntev ntev no xwb ces nws tuaj yuav tuaj thauj mus lawm na, peb tsis laib tsuav na. Tiam sis mas nws tsis muaj peev xwm yuav tau lawm thiab nws tsis muaj tsheb tuaj mus thauj tau lawm ces nws muab tso rau Nplog na. Ces yog no peb muab txiav li no rau Nplog yuav lawm. Yog txhob kuv khuv xim dag zog ces twb tsis tuaj muag lawm na, rau qhov ua nyuaj dhau lawm. Thaum koj mus txiav los yeej nyuaj tshaj plaws li cov hmab no. Thaum koj txiav tau koj muab nog ev los nws tsis yog cov hmab uas yag yiag zoo li nej pom, zoo li nej pom no. Yog cov hmab uas nkhaus rau ub rau no tiam sis mas koj mam li muab txo, ces muab xyab kom yag yiag pav ev los mus xwb na. Ua nyuaj tshaj plaws li. Tiam sis mas ua xiam dag zog ces lam tuaj muab ua kom tag rau. Siv zog ntsos na, tej yam loj no na. Tej yam no loj li yus plab hlaub lawm thiab na. Yeej yog txiav siv zog ntsos li no thiaj tu thiab na. Cov txiv neej yawg khov kho thiaj txiav tau cov hmab loj loj no xwb thiab. Poj niam tsuav tsis tau lawm. Nej cov poj niam sim tsuav ya loj saib seb. Txiav tsis tu li hos. Nyias tsuav nyias zaws no. Tsuav li no ces Nplog tuaj yuav Nplog muab ib lus nyuam qhuav yog 2000 xwb los peb lam ua. Tsis txawj khwv nyiaj ces lam tuaj khwv tej no na. Thiab lub sij hawm no muaj muaj mob li ces tab tom ncaj lub sij hawm uas muaj muaj mob ces thiaj li khiav tuaj nyob pem hav hmab no muag hmab. Uas koj nyob nram tsev los yeej tsis tau luag nyob ces ib co zoo li ib txhia lawv twb sau nra los yog xim txhuv ev mus khiav mus pw pem liaj pem teb, lawv tsis kam los nyob rau hauv zos na. Tam sim no nyob rau hauv zos ces peb tuaj pem no peb hu xov tooj rov qab mus rau nram zos ces lawv hais tias neeg khiav tag na. Yog li no peb nyob pem no peb tsis paub li thiab, yog peb tseem xav tias peb mus txog tsev xyov puas muaj neeg li thiab. Yog no yeej txaus ntshai kawg nkaus li thiab. Ho zoo ua kaj peb tuaj txiav cov hmab muag nyob pem hav zoov no ces peb kuj tso siab lug thiab. Ib qho tuaj nkaum kab mob thiab ho tau nyiaj thiab.